Nplej nws muaj nws tam sim no. Hu li cas hluas nkauj Hmoob? Seem Muab tsi? Xeem Muab Xyooj los? Seem, koj tus xov tooj li cas na? Tsis nyob nrad no koj yog Hmoob Suav no thiab. Dua mas. Li cas? Tab tom los Hmoob los mas. Li cas? Hais los mas. Hais dua mas. 9847815 los? 030 yom? Nyob lub zos twg Seem? Npab Vias, Xeev Khuam no thiab los? Ua tsaug na. Noj mov ntxim qab tus lub maiv. Txhob siab coob na. Ib lub siab rau leej twg? Rau leej twg mas? Rau leej twg mas koj ib lub siab? Yog li rau kuv ib leeg xwb na. Tus no ne, koj lub npe hu li cas? Maiv Lis los? Xeem Muab tsi Maiv Lis? Xeem Muab Xyooj tiag los? Tag mov ntxim qab tiag tiag li yom. Maiv Lis, Maiv Lis, koj tus xov tooj li cas na? Hais dua seb. 5757879 los? Ua tsaug na Maiv Lis na. Rau siab noj mov thiaj li puv puv thiab dawb dawb. Dawb dawb li cov mov no na yom.